Matindog po ang gabos. Hearts all filled with sadness, Saint Jude call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous heart. Change to joy my every if it be His soul like you I long to be evermore His friend, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous heart. Change to joy my every if it be His holy In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege according to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulation and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here, make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude.
Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle Saint Jude Tadeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers, let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Orasyon Berata, pamibi laban sa bagyo sa iba pang mga natural na kalamidad. Amang makakamhan, initaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imuli na lang, huli kan sa imong mga pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan na sinautob an sa imong kabutan na atamano ng kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatayan minan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli kay ni naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong makasalan. Iligay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro rin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ma, asin ka na, kan Espiritu Santo. Amen. Matuko po ang gabos. Sa giraray mga tuwang Diyos maray na hapon, isabay niya ito ang mga
sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga misa pasasalamat, dulot ni Leo and Cynthia Ramos, dulot ni Clarice Lianza, Agnes Grace Patriarca and Family, Charles Catolico, Eva Haranilia and Family. For passing the EMS assessment, dulot ni Ayla Sheila Torrecampo. Thanksgiving offer dulot by ni Hopel Rose Tibar. And misa pasasalamat, dulot ni Annie Erquiesa. Para sa mga espesyal na intensyon, for past recovery, dulot ni Castillo Family. For successful operation of Marinol, dulot kang Toledo and Ascucha Family. For good weather and safe travels of Mabel and Clemencia, dulot kang Agarin Family. For safe travel, dulot ni Charles Catolico. For successful operation of Rodolfo Gaviria, dulot kang Rodolfo Gaviria, dulot ni Gaviria Family. As in, para sa mga minasunod na kalag, sa kapahingalon ka mga minasunod na kalag, sa kalag ni Elwin Bert, dulot ni Nation Family, sa kalag ni Nelson, dulot ni Bem Malaka, sa kalag ni Vilma, dulot ni Joel S. Columna, sa kalag ni Roslyn, dulot ni Agnes Grace and Patriarca and Family, sa kalag ni Salvacion, dulot ni Evelyn Antibola. Matindog po ang gabos.
ang Diyos nagkalala. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa rong komunidad, kita nagkakatiripon, sagaran ka nama, kan aki asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Espesyal niya itong idinudulot ining Santa Misa sa pagtaong kontra, paghagad kan tabang asin intersesyon kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo as we do our Thursday devotion. Hagaduntaan sa iyang tabang para sa tuyang mga personal na pangangaipo. Siring man, pasalamatan ta an sa tuyang kagurangnan sa mga biyaya na inako niyato dahil sa pamigbi asin intersesyon ni San Judas Tadeo. Ngunyan midbiduntaan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos, tang aning magkaligo kitang magselebrar kay ining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadsi ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamigbi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasakoran. Amen. Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Mamibi kita. O Diyos, nahuli sa mga palada na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong ngaran. Huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan na ang simbahan danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro, kada Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon, ginuno sa libro nin Exodo. Pagkadangog ni Moises kan tingog na hari sa kahoy na nagdalaad, nagsabi siya sa Diyos, si Isay ako, ta ako an maduman ki Paraon, asin magdara kan mga akin ni Israel, hali sa Ehipto. Sinimbag siya, lakaw, yaon ako sa kaibahan mo, asin iyo ini ang tanda na isinubulta ka. Pakakuhaa mo ang banwaan hali sa Ehipto, maglilingkod ka mo sa Diyos sa itaas kan bukid na ini. Suminabi naman si Moises, kung ako magduman sa mga akin ni Israel, asin sabihan ko sinda, ang Diyos nin sa indong mga magurang, nagsubol sa ko sa indo. Kung naputon ninda ako, ano ang sa iyang ngaran? Ano ang isisimbag ko sa inda? Sinimbag ni Diyos si Moises, ako, iyo ako. Asin nagsabi pa, siring ka ini ang isasabi mo sa mga taga-Israel. Iyo ako ang nagsubol sa kuya sa indo. Dangan nagtarampa, siring ang isabi mo sa mga Israelita. Ang kagurang ng Diyos ni sa indong mga magurang, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, isinubol ako sa indo. Iyo ini ang sakuyang ngaran, sagkod paman. Ini ang sakuyang girumduman sa gabos na panahon. Lakaw,
tipuna ang mga magurang sa Israel, asin sabihan mo. An kagurangnan, Diyos ni sa indong mga magurang, Diyos ni Abraham, ni Isaac, asin ni Jacob, nagpahiling sa ko asin nagsabi, pinagmasdan ko kamo asin nahiling ko ang ginigibo nindo sa indo digdi sa Ehipto. Kukuhaon ko kamo hali sa pagtios digdi sa Ehipto, pasiring sa daga nin mga Kananeo, nin mga Heteo, mga Amoreo, mga Hebeyo, asin nin mga Haboseo. Sa daga na nagbubulos nin gatas asin tangguli. Dadangugon ninda an sa imong tingog. Asin ika patin ang mga magurang sa Israel, maduman kamo sa hade nin Ehipto, nasasabihan nindo, an kagurangnan na Diyos nin mga Hebreyo, nakipag-ulay sa mo, kaya tugutan mo kami na maglakaw nin tulong aldaw sa kapatagan. Tanganing makapagdulot kami nin atang sa kagurangnan na samuyang Diyos. Alagad nakakaisi ako na anhadi nin Ehipto, day matugot na humalik kamo. Kung bakong sa makusog na kamot, kaya huhunaton ko ang sakuyang kamot, asin lulugadon ko ang Ehipto, kan mga ngangalasan nagigibuhon ko sa iya. Pakatapos kaini, tutugutan niya kamong humali. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ginigiromdom nin kagurangnan ang sa iyang tipan sagkod paman. Ginigurumdom nin kagurangnan ang sa iyang tipan sagkod paman. Magpasalamat sa kagurangnan, arangon ang sa iyang ngaran, ibantog sa mga banwaan ang mga gibo niya, rumdumunan sa iyang mga ngalasan asin kapangyarihan, ang mga kahatulan na sinabi niya. Ginigirumdom nin kagurangnan ang sa iyang tipan sagkod paman. Sagkod lamang narurumduman niya ang sa iyang tipan, ang sa iyang panuga magdadanay sa rinibong kapag-arakian. Ipinangako niya kay Abraham, asin isinumpa niya kay Isaac. Ginigirumdom nin kagurangnan ang sa iyang tipan sagkod paman. Sinugo ang sa iyang uripon na si Moises. Si Aaron man na pinili niya. Ipinahayag sa indahan mga tanda, siring man ang mga ngalasan luman sa daga, ninkam. Ginigirumdom nin kagurangnan ang sa iyang tipan sagkod paman. Ang pagrukyaw kat Santo Ebanghelyo. O Diyos, nagdadamog ako sa mga kataramon mo. Alleluia, Ang kagurangnan mapas sa ido, Asin sa imong pagrukyaw espiritu, kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo, kamurawayan sa imo kagurangnan. madya kamo sako, kamo gabos na napapagal, asin nagagabatan, ulita kamo sa kuyang tatawanin kapahingaloan, pasano an sa kuyang sakal, asin mag-adal kamo sako, ulita ako mahuyo, asin mapakumbaba sa puso. An kapahingaloan mapapasaindong mga kalag, ulitaan sa kuyang sakal, magian na paasanon, asin magian siring man, an sa kuyang ipinapadara. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-uamaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Minsan minaabot po an momento o punto sa buhay niya to nagribaga magabato naan sa tuyang buhay. It feels heavy. Feeling ta, pasa natin ang daigdig. Perhaps because of the many responsibilities that we have. Bilang magulang, bilang mga estudyante, bilang matuang tugang sa imong mga tugang. And perhaps because of some expectations of people. Takulon sindang expectation sa imo na day mo namimit. So, plus the disappointments that you have sa buhay, kaya mas lalong minagabaton. And pinipilit mo na makaya mo inigabos. Pero kung na aldaw,
let us hear from the very mouth of Jesus himself this very comforting, consoling assurance, gentle and comforting words from Jesus himself. Come to me, all you who labor and are burdened, and I will give you rest. Madya kamo sako, kamo gabos na napapagal asin nagagabatan, takas mo sa kuyang tatawan, nin kapahingaloan. It's not just a beautiful sentence. Baka sa na ining mga empty words coming from Jesus himself. Baka sa na ining simpleng pataratara, but it contains an assurance. It contains an invitation, a promise, and a deeply personal assurance. Naramdaman ko may sarong istorya nin sarong young professional. Itago ta siya sa pangaran na Carlo. Igwa siyang duwang trabaho. He works 2 jobs in order to sustain his family. Tan sa iya pong ama, naghihelang. Tan sa iyang mga tugang, nag-ireskwela pa. So, kaipuhan niya ining suportahan. So, one time, one Sunday, nagsimba po ini si Carlo. Tamang-tama, the gospel for that day was this very gospel that we heard. Ining mga tataramon sa Ebanghelyo, tataramon kan sa tong kagurangnan na nagsasabi, madya kamo, mga napapagal, takamo sa kuyang tatawan, nin kapahingaloan. Aram nindo sabi kay ni Carlo, pagmati ko ngaya, kang nadangog ko ining mga tataramon ni Kristo as if he was talking to me personally. Tinamaan so sa kuya talagang puso. For the first time in a long time, I cried. Napaluha. Kasi napahibi ako. I didn't get answers, but I got peace. Di manasimbag sa mga kahaputan ko, asin pamibig ko, pero naging matuninong sa kuyang isip, asin sa kuyang puso. And from that time on, I did not stop working hard, but my heart was lighter. This is precisely the power of this invitation of Christ. Ining sa iyang itinataong imbitasyon sa sato. Madya, dumulo kamo sako. Madya, magrani kamo sa sako. It doesn't promise a life free of work or worries, but it promises something better. What is that? It promises rest for the soul. So paghurup-hurupan ta daw, ining tulong importanteng bagay na sinasabi kan sa tuya pong Ebanghelyo ngonya. Enot so tataramon kan sa tong kagurang na namadya kamo. Meaning he is not far from us. Haranihon sana siya sa satuya. Kaya sinasabi niya sa to, madya kamo. Darahonin do sa kuya lahat ng pinagdadaanan nyo, lahat ng mga hugot nyo sa buhay. We are invited with our tired bodies. Pagal na ako. We are invited with our anxious minds, napupurisaw na isip, and hurting hearts. It's like a mother saying her child, stumble. Nadapa. So sa iyang akit, imbes na padagitan, imbes na rapaduhon, ang sabi kan ina, come here, anak. Madya, binangon ang sa iyang akit. Stretch out her arms, saying, bangon na dyan. Madya, padagos sa paglakaw. That's the very posture of Jesus today when He told us in the gospel, come to me with open arms, not with closed fist. So if you are tired, not only physically, but also spiritually, let us be assured
nan gabos na ini nahihiling kan sa tuyang kagurangnan. And today, He's telling us, madya na, akin ko. Madya na kamo, dumulok sa sako. Second, sabi niya, sanon nindo an sakuyang sakal, asin mag-adal kamo sako. Kaya baga, magabato na nga ni Lord, mapaasan pa ako kan sa imong sakal. Tapirmi ng pag sinabi tang yoke, it connotes burden, kagabatan sa buhay. Pero ang ibig sabihin kan sa tuyang kagurangnan, kan sinabi niya ini, na sanunin do, an sa kuyang sakal, gusto niyang pong sabihon sa satuya, let me walk with you. Tubutan nindong maglakaw ako sa kaibahan nindo. Let me carry this load with you. Ining gabat sa buhay na sa indong inaatubang, tatabangan ko kamo na kargahon ini. You are not alone in this. Hindi ka nag-iisa. May saro kayo itong teacher, naranantang Teacher Rex. Tig-oblige siya sa iyang mga estudyante. Paglaog nila kinaumagahan, na instead of bringing with them their notebooks or pens, ball pens or books sa ilang mga backpack, sabi niya sa iyang mga estudyante, ang backpack nindo, lagan nindo nin mga bato. And so, he asked them, after that, pag-abot kan mga aki hali sa harong, pasiring sa school, o ano ngayang pagmati? Langgo, bat ngayon, madam? Oh, sir? Magabaton. It's heavy, of course. And so, he asked them, sabi niya, maghanap ka mo nin partner na makarga kan backpack na yan, kan bag na yan with you. And this time, kan hinapot kan teacher, kung ano ang pagmati, sabi kan mga aki, now, the weight becomes bearable. Nakaya mi na. Dahil tamay katabang na kami. Namumutan kong mga tugang, that is what Jesus does sa satuya pong buhay. He doesn't always remove the load. But, He lightens it, but by carrying it with us. Nagiging magian. Kasi kasabay na siya na kinakarga ang gabos na ini sa satuyang buhay. And sometimes He would even send a friend to help us out. Pinapadarahan kitang tao, barkada, na minatabang sa tuya, tanganing mapagian ang load ta sa buhay. Sometimes a family member. I can attest to that. Nakulon akong experience na day ko nakayaan sa kuyang responsibilidad. But every time I would go home during Mondays, during my day off, pag irayao na ang mga tugang ko, kaya minagianon para sa kuya. And of course, every Monday we pray the rosary together with my nephews and nieces, together with my siblings. Kaya minagian na maray. God will sometimes send a stranger tanganing magtabang sa imo. May pangangaipo ka sa buhay, nabibigla ka na lang, nasusurprise ka na lang na igwang pipadara ang Diyos na matabang sa sato. Third thing na magayon ta paghurup-hurupan, sabi niya po digdi, learn from me. Mag-adal kamo sako, hulita ako, mahuyo asin mapakumbaba ang puso. Which gives us the impression na kung isusuko lang niya to ang gabos sa mahal na Diyos, magiging magian ini gabos. Sometimes kaya may mga unnecessary loads kitang daradara sa tuyang buhay. Diba? But if we learn to surrender everything to God, it is there that we will find rest, kagianan sa buhay. Sabi nga ni Archbishop Soc Villegas, kung
dumarating yung panahon na para bagang feeling mo, pinapabayaan ka na ng Diyos. That's the very same time that you should learn na ipaubaya ang gabos sa mahal na Diyos. Pag pinapabayaan, makanood, magpaubaya. And the rest that Jesus gives is not just a sleep, bakusan ng turog o bakasyon. It is peace, katuninongan. It is knowing that even when life is hard, your soul can be calm. It is the rest that comes from surrendering our control, our pride to God. Yan ang mga unnecessary loads that we carry. Paghuna ta kaya tagabos. We feel as if we are self-sufficient. We no longer need God sa satuyang buhay. And sometimes we have this pride. Pero kung isusuko tayo ni, mga bagay na ini, magiging magian ang gabos. Kaya, kan sinabi niya po, take my yoke, learn from me. He is telling us, learn from my way. And what is that way? The way of humility, the way of patience, and the way of trust. So namumutan pong mga tugang, ngunyan pong aldaw, mina-officer sa to, an sa tong kakurangnan, nin tulong bagay. Enot, sarong imbitasyon. Madya, dumulo ka mo sa ko. Ikadua, sarong promesa o asigurasyon. I will give you rest. Tatawan ko ka mo. Kan kinakaipuhan nindong tabang, asin kapahingaloan. And third, sarong dalan na dapat niya tong lakawan. And what is that? To take His yoke and learn from Him. Of course, it is not a life without burdens, but it is a life where those burdens are shared and transformed. So ano man pinagdadaanan mo sa buhay mo niyan, maski turog ka na sa misa, ano mang hugot meron ka ngayon sa buhay mo, perhaps worries about your family, doubts about your future, or itong mga sugat ng nakaraan, brinay ka ng jowa, ano mang dala-dala mo, ano mang pinagdadaanan mo, please find comfort and consolation in the very words of Jesus today in our gospel. He is telling us today, come to me. You don't have to do this alone. Let me carry this with you. Amen? Sekarang ka nama, kan aki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. We have this bread of fellowship is given Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako mandukod kan Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan at sin kamurawayan kan sa iyang ngaran,
para man sa pakinabang niya to sa kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo, kan kamurawayanin sa imong apostol ni San Judas Tadeo, akuan sa mong dulot asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako, kan mga banal na misteryo, ininahagad mi huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong itaas ang espiritu. mga puso, Initaas mina sa magpasalamat kita kagurangnan. sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, tapinatugmad mo sa mga apostoles, an sa imong simbahan, tanganing inimaging danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtao nin mga langit non nakatukloan sa gabos na tao. Kaya ngunyan, asin sagkod pa man, kay ibakan bilog na hukbo nin mga anggeles, dusay sa imo an isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos din mga ko. Langit asin dagat, palokan sa imo, kamunawayan. Usana, usana sa kaitaasan, usana, usana sa kaitaasan. Palarangan minarigin, sa ngaran kan kagurangan. Usana, usana sa kaitaasan, usana, usana sa kaitaasan, usana, usana sa kaitaasan. Kagurangnan ikan ang gadaan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimili kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak kasing dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indong. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man nin kalis sa singiraray, pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubot. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkakadan sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kaguranglan kat tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, tapina pagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Gerumduma kagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinabantanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat,
asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami tanganing kaiban ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles kaibahan, si San Judas Tadeo, asin gabos na santos na kaitupan na kapagkayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo sirigman, kuni sa aki mong